makanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Bujur Bapa, isehken kami man baNdu, i bas keleng ateNdu Tuhan tetap numpak-numpak kegeluhen kami. Aminna pe Bapa, situasi kegeluhen si alami kami i bas paksa enda, e me kap erkiteken pandemi COVID-19 enda, melala erbage tantangen kegeluhen si hadapi kami, Tuhan. Tapi tek kami, Bapa, kuasaNdu la ersibar, megegeh guna nampati ras pekena-kena kegeluhen kami. Maka seh i bas wari enda, Bapa, banci denga kami pulung i bas tengah-tengah rumah pertotonNdu si badia enda. Ate kami, Bapa, ngikuti kebaktian Minggu. Tuhan, sope lenga ibenaken kami kebaktian enda, endesken kami kerina ku bas tanNdu, maka Kam si masu-masu ras si memimpin kami, Tuhan, gelah kerinana, Bapa, kai si ilakoken kami i bas wari enda terpuji gelarNdu. Jenari, Bapa, kami kerina si ikut mbuat bagin i bas wari enda, Tuhan si nampati ras si masu-masu, gelah badia kerinana, Bapa, arah kerina si dahiken kami, khususna man senina turang kami si mabai liturgis, bage pe ras pendeta kami si berkhotbah. Tuhan si mengurapi ia alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah i bas ilakokenna kari kebaktian enda, Tuhan, banci Tuhan terpuji gelarNdu, dingen pendeta kami si menaburkan firmanNdu, Tuhan si masu-masu, gelah banci turah erbuah ipakeken kami i bas tengah-tengah kegeluhen kami, kerina anak-anakNdu i bas belang-belang doni enda. Kam Tuhan si memakaiken pendeta kami, si masu-masu lidah bibir untuk berkata-kata, guna nehken kebenaran firmanNdu, Tuhan, gelah firmanNdu tetap erkuasa, nai nari seh asa genduari tetap nampati kerina kecibal kegeluhen kami. Enda me pertoton kami, Tuhan, endesken kami kerina, baik pemusik, bage pe song leader, bage pe video syuting, Tuhan tetap si nampati, gelah banci kerina idalanken alu mehuli. Bujur Tuhan, reh kami man baNdu arah AnakNdu Yesus, penebus dosa kami. Amin. Salom, mejuah-juah man banta kerina i ja pe kita ringan. Bengket kita ku bas kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina i ja pe kita ringan. I bas situasi pandemi COVID-19 enda, tetap kita erpengendes man Tuhan, gia kita arus erbahan kebaktin Minggu i jabu-jabunta sekalak-sekalak. Tapi labo erbahanca kurang keriahen ukurta i bas muji ras nembah man Tuhan. Mari sitotoken kerina ngawan perpulungen Tuhan i bas GBKP kilometer 7. I bas GBKP kilometer 7 enda gelah tetap megegeh ras mejuah-juah. Bengket me kita ku bas kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me wari raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Perpulungen, mari ras kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 197 ayat 1, ibabai song leaderta. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa, ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh e guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak si ipupusndu e pagi badia janah igelari Anak Dibata." Lukas 1 ayat 35. Erpalasken Kata Dibata enda sipujiha alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 108, ibabai song leaderta. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Dibata Bapanta mulia, enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Kesah Si Badia e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si padanken Dibata man banta. Mari tole nggejapken kelepakenta i bas paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Siakuken dage salah lepakta man Dibata arah ende-endenta. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 440, ibabai song leaderta. Kata pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta guna mpegegehi kita i bas geluh enda. Nina, "Kubereken kesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Joel 2 ayat 28a ras 32a. Sipuji Tuhan arah ende-endenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 269, ibabai song leaderta. Gundari seh me kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Galatia 5 ayat 16 seh 26. Bagenda katana ras-ras kita megikenta. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ula ikutkenndu perukurndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mecimberu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca iukurina, erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak. Si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem, seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken man bandu nai, maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagi enda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me, lit kekelengen, lit keriahen dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia. Meteruk ukurna dingen ngasup engkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang rikut ras kerincuhen dagingna bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah sitokoh-tokohen, ntah pe sicianen-sicianen. Terjeng jenda me pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas wariNdu si badia enda pe, berekenNdu denga kesempaten man kami lako ndengkehken kataNdu. Kuasai kami alu KesahNdu si Badia, ajarindu kami, gelah banci iangka kami kerna kataNdu. Bage pe kuasaindu serayanNdu si nuriken kataNdu, gelah ngasup ia nuriken kebenaren kataNdu, si erbahanca kami megegeh i bas kiniteken ras pengarapen. Enda me pertoton kami, o Tuhan, reh kami man baNdu arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata tole seh man banta i bas wari Minggu enda, ibuat i bas kitab Jesaya bindu 63 ayat 11 seh ku bas ayat 14. Nina bagenda, "I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa suruh-suruhen Tuhan nina, janah nina, 'I ja genduari Tuhan si engkelini pemimpin-pemimpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahNa si badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit, jenari itaruhkenNa bangsana arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanna paguh desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsana. Itegu-teguna bangsana, erkiteken si e ermulia gelarna." I jenda me sehna. Syalom! Bujur ninta man Tuhan, i bas wari Minggu si badia enda, berekenNa denga kesempaten man banta guna banci beribadah kebaktin man Tuhan, amin gia harus denga silakoken i bas rumahta sekalak-sekalak. Janah tek kita, la ngkurangi kerehen Tuhan ku bas kegeluhenta i bas wari Minggu enda pe. Temanta i bas wari enda, itegu-tegu Tuhan bangsana. Senina ras turang, kalak si kuga kin perlu itegu-tegu? Adi ngerana kita kerna itegu-tegu, mis terlintas i bas pikirenta, berarti kalak si man tegun e kote. La ergegeh, la lit kengasupen guna erdalan ku bas sada ingan si ituju. Kune lit tantangen si man alanken, ia la ergegeh ngalakenca. E maka perlu sekalak si negusa, si gegehen asa ia. Ya. Itegu, ituntun, iarahken gelah ula papak i bas perdalanen. Baik i bas perdalanen kegeluhenta, perlu penuntunan gelah ula papak secara perukuren, la papak secara pengerana, bage pe la kita papak i bas lagu langkah. Ya. Kita erdalan sue ras aturen, erkiteken lit si negu-negu. Ya. Bage me pentingna peran si negu-negu i bas kegeluhen. Senina ras turang, adi siidah ndai i bas khotbahta, uga ituriken kerna kecibal kalak Jehuda si enggo mulih i taneh pembuangen nari, i taneh Babil nari ku Jerusalem. Situasi si enggo erpuluh-puluh tahun iarapkenna. Janah kai si iarapkenna ibereken Tuhan? Tuhan bebasken maka mulih kalak enda ku bas kuta kemulihenna. Uga kita banci mbayangkenca keriahen si luar biasa. Apa yang diharapkan selama ini dikabulkan oleh Tuhan. Perasaan si puas i bas kegeluhen bangsa Israel. Tapi kai si idah senina ras turang, seh i Jerusalem, tuhu-tuhu bagi kuan-kuan kalak Karo, seh sura-sura, tapi turah si nanggel. Enggo mulih i bas pembuangen nari, enggo lit kemenangen ialokenna, ia merasa sangap, seh sura-sura, tapi kuta si idapetina la bagi si iarapkenna. Rumah pe lanai lit, juma enggo rambahen. Rumah pertoton si ianggap ingan tading Dibata ras tembok kuta tading runtuh-runtuhna. Ya. Enda merbanca maka kalak ndai kerina kecewa. Kerina bangsa e rate ceda. Perukuren bangsa e menam papak tempa Tuhan enggo ndauh ras la berpihak. Seakan-akan mungkin tertipu, pulah i bas pembuangen nari, tapi tambah kiniseran idapeti. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. I bas situasi si bagenda rupana me, siidah Jesaya reh mpegegehi ras ngapuli bangsa e, gelah ola sempat peltep pengarapenna. Uga maka min i tengah-tengah perbeben si mberat ndai ngulihi ia ngidah maka tetap nge lit pemeliharaan Tuhan, keleng ate Tuhan nandangi bangsana. E maka Jesaya nuriken kerna kiniulin Dibata nandangi bangsa e. Ngingetken ngulihi uga ia mulahi ras ngarak-ngarak bangsa Israel i taneh Mesir nari. Tuhan lalap mpekena-kenasa. Tapi i bas si e pe paksa e bangsa Israel ngelawan Dibata. Jadi arah persinget e si idah ndai arah bahan khotbahta, teringet ngulihi bangsa e kempak paksa si enggo lewat. E maka perlu kang merenung i bas kegeluhenta, i bas situasi si la bagi ukur pe si alami kita. Ngulihi kita perlu ngenen ku pudi bagaimana peran Tuhan di dalam kehidupan. Kai dage enggo siban Tuhan i bas kegeluhenta? Ayat 11 seh 13 ndai. I ja dage genduari Tuhan si ngkelengi pemimpin bangsana tupung lau laut ndai? I ja dage ia si mereken kesahna si badia man Musa? Ia si mbelin alu kuasana, erdahin arah Musa mbelah lau laut. Itaruhkenna bangsana arah laut si mbages e, gelah datca gelar si termurbur rasa lalap. Ya. Enda ngulihi ingetken Musa, gelah tuhu-tuhu tetap ukur. Ya. Kerna kai si ban Tuhan nandangi Musa, ingetken Jesaya ngulihi, mpetetap ukur kalak Israel, maka lit denga Tuhan tetap ersikap guna negu-negu. Ya. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Idahndu, nina Jesaya. Maka Tuhan e tetap negu-negu bangsa e. Uga kam ngingetsa i bas perdalanenna paguh bagi kuda i mbalmbal, la pernah tertuktuk. Ertina, ingetken Jesaya man bangsa Israel, Tuhan e tetap mpegegehi bangsa e seh maka la pernah terhambat perdalanenna erkiteken Tuhan negusa. Artina maka bangsa Israel amin gia lenga bagi ukurna paksa e kenca seh i Jerusalem, ola tumpat ukur, ola peltep pengarapen. Inget uga mbarenda Dibata ngarak-ngarak ras negu-negu bangsana. I bas gurun pasir, Tuhan ada menuntun mereka. Ya. Enda me ingetkenna, desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur. Bage me Tuhan mbere pengadi-ngadin man bangsana. Ipersingeti Jesaya mpegegehi bangsa Israel paksa si. Ertina Tuhan babai ras negu bangsana tetap ku bas ingan si mbaba kesejahteraan. Tuhan tidak pernah ingkar dari janjina. Tuhan babai bangsana ku bas kemalemen ate. Teklah Tuhan mbaba bangsana ku bas kegeluhen si terulin amin gia dalanna maun mesera, la bagi ukur, tapi erkiteken penegu-neguna. Ialoken me lebih asa siarapken. Jadi bagem Jesaya mpegegehi, mpetatap ukur bangsa Israel, gelah i bas situasi kehidupan si la bagi ukurna, la ia monce nandangi Dibata. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Jesaya ngajuk ras mpegegehi bangsa Israel. I bas ia nginget uga belinna perkuah ate ras penegu-negu Tuhan nandangi bangsana. Gelah tetap setia bangsa Israel erkiniteken ras patuh man bana i bas ndalani kegeluhen. Ya. Adi si ndai ingetken Jesaya, ipegegehi uga si idah Musa, ibereken Tuhan Kesah Si Badia guna ngelakoken perbahanen si mbelin i bas engkelengi ras nelamatken bangsana guna ngepari Lau Lawit. Ya, enda si idah ya. Ibereken Tuhan Kesah Si Badia man Musa. Jadi teridah kal i jenda. Maka kalak si kuasai Kesah Si Badia bagi ndai isingetken bagi Musa, la bene ukurna i bas ngalaken kebiaren, sebab Tuhan si erdahin guna mere dalan pulah. Em tekanken Jesaya ndai. Ya. Jesaya mpeteguhi ukur kalak Israel. Ya. Membereken kata pengapul, gelah kalak Israel la hanya ngidah perbeben si ialamina si erbanca ia kecewa, tapi arah kinitekenna ngasup ia ngidah i balik perbeben e lit sura-sura Tuhan si mehuli si man arapenken. Ma e nge enda perlu. Mpegegehi kita i bas perbeben, gelah ngasup kita ngidah perbeben hanya proses untuk sampai kepada tujuan si maba kemalemen ate. Ya. Bagem si idah pe ndai i bas invokasionta. Maria, tupung ijumpai malekat nehken berita maka mehuli pagi kulana janah ipupusna sekalak anak dilaki, ban gelarna Jesus. Ya. Ia pagi jadi kalak si mbelin, ikataken ia Anak Dibata. I bas megi berita e, sada perbeben si mberat kal akap Maria, sebab ia enggo ertunangen ras Jusup. Ya. E maka, i bas resiko si melala si bakal ialamina, si bakal ialokenna, ipakena akalna, tah banci kari la arah aku Jesus e tubuh. E maka nina man malekat, "Kuga banci enda jadi man bangku?" La teralokenca. Ya. Labo piga kalak mesikel ngenanami kiniseran. Ya. Tapi kai nina malekat, Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Teridah arah pengiani Kesah Si Badia mpengasup Maria ngaloken berita si reh i bas malekat nari, alokenna erpalasken kiniteken. Ya. E maka teridah i je nina, "Kuendesken diriku man Tuhan, jadilah bagi si ikatakenndu." Ya. Jelas siidah i bas invokasio. Maka si ikuasai Kesah Dibata, la hanya ia fokus ku bas perbeben, tapi tek ia, i balik perbeben ada sesuatu yang bisa diharapkan, bisa si banci maba kemalemen ate. Jadi, tuhu-tuhu kel, ya, kalak si ikuasai Kesah Si Badia, si tegu-tegu Kesah Si Badia, mampu melihat hari esok pasti lebih cerah dari hari ini. Lit iman, lit pengharapan bahwa la gelgel wari enda, tapi Tuhan akan memberikan jalan keluar yang lebih baik kita terima. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Paulus pe i bas ogen isingetkenna ndai. Gelah min kalak Kristen ietehna mposisiken dirina i bas kegeluhenna, khususna kai si arus engkuasai ia. Ya. Ietehna min maka ia enggo itebus Kristus alu darehna. E maka lanai patut ia nggeluh bagi sura-sura perukuren manusia, tapi seharusna nggeluh ikuasai Kesah Si Badia. Ya. E maka sidah ndai bas Galatia ndai, ingetken Paulus, perukuren sura-sura manusia erlawanen ras sura-sura Kesah Si Badia. E maka kegeluhen sekalak-sekalak teridah arah sikap geluhna kai si ngkuasai ia. Megati ninta ya. Ya. Kai si ngkuasai pusuh akan tergambar di dalam sikap hidup kita. La padah ndauh, kai si pan kita, e ka nge teridah arah terkenta. E, kalak Karo ngataken je. Ya. Enda me idahna kalak si kuasai perukuren manusia la ngasup ndalanken si ngena ate Dibata. Teridah i bas ayat 19 seh 21 i bas Galatia ndai. Kerina perbahanenna man kemelanken, janah kalak si bage la banci dat bagin i bas Kerajan Dibata si reh pagin. Ya, jelas katakenna. Kalak si ikuasai sura-sura manusia tidak akan mendapatkan kerajaan surga yang kita tunggu. Ya. Tapi kalak si kuasai Kesah Si Badia, alami sada perubahan si luar biasa di dalam hidupnya. Ya. Kesah e ngajari ia, Kesah e negu-negu ia, seh maka kalak si kuasai Kesah Si Badia ngasup ncidahken biak-biak si ngena ate Dibata i bas geluhna. Nadingken perukuren manusia, janah makeken biak si maba kebadian i bas geluh. Teridah ndai i bas Galatia ayat 22, Galatia 5 ayat 22 seh 23. Lit je kekelengen. Kalak si kuasai Kesah Si Badia ada kasih di dalam hidup. E maka labo pernah cian atena kalak. Labo pernah icekurakina kalak. Labo pernah itipuna kalak. Erkiteken lit kekelengen i bas ia. Kalak si kuasai Kesah Si Badia lit keriahen. Mampu menjalani hidup penuh pengharapen. E maka lit keriahen. Ya. Kalak si kuasai Kesah Si Badia lit kemalemen ate. Amin gia situasina la bagi ukurna, malem atena erkiteken lit pengharapenna, hari esok itu akan lebih baik dari hari ini. Kalak si kuasai Kesah Si Badia lit kesabaren. Berpikir secara positif, e maka la pe mehuli ban kalak, sabar ia erkiteken wari pepagi, ia pasti rukur terulin. Kalak si kuasai Kesah Si Badia mehuli, tidak pernah memikirkan kai ban kalak man bana, tapi tetap berpikir, "Apa yang bisa kuperbuat bagi orang lain?" Ai, nggeluh la rayo-ayo. Kalak si kuasai Kesah Si Badia setia, meteruk ukur, janah ngasup ngkuasai diri. Ya, enda si penting kel i bas geluh. Kita kadang tidak mampu menguasai diri kita. Seh maka e mbabai kita nggeluh lanai bagi si ngena ate Tuhan. Ya. Si pasti, kalak si kuasai Kesah Si Badia, perkadena pe badia. Jadi endam mengoreksi dirinta, apakah kita hidup dikuasai oleh keinginan daging? Berarti kita nggeluh i bas Galatia 5 ayat 19 seh 21. Tapi adi kita nggeluh ikuasai Kesah Si Badia, berarti biak-biakta enggo ngasup nuduhken bagi si turiken i bas Galatia 5 ayat 22 seh 23 ndai. Kita bisa mengoreksi diri kita. Siapa kita sebenarnya? Apa yang menguasai kita? Marilah, saatnya kita merenung di dalam kehidupan kita, menunjukkan jati diri kita. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kalak si kuasai Kesah Si Badia, teridah i bas sikap geluhna si tep-tep wari, sue ras sura-sura Kesah e. Janah teridah i bas kegeluhenna erkeleng ate man seninana, hidup rukun, saling memaafkan, dan ada damai di dalam kehidupan. Bagem wari si sendah. Wari enda kita mperingeti nusurna Kesah Si Badia, wari pe-50-ken kenca Jesus keke i bas si mate nari. 10 wari kenca Jesus nangkih ku surga. Ya. E merbanca kita megegeh. Nusurna Kesah Si Badia ngapuli kita tergenapi apa yang dikatakan oleh Yesus. Maka kita labo itadingkenna melumang, tapi reh Kesah Si Badia jadi penampat man banta. Berekenna Kesah Si Badia si ngkuasai kita, negu-negu kita sebagai penuntun hidup kita, semaka la kita papak i bas ndalani kegeluhenta. Bagi ukur ntah la bagi ukur keadanta, la erbanca kita kecewa, sebab lit Kesah si mpegegehi kita guna ngidah di balik tantangan tetap ada peluang diberikan Tuhan bagi kita. Ya. Adi ndai Musa ndarat kalak Israel i bas Mesir nari, iarak-arak Tuhan seh ku bas tujun e me Kanaan. Kita genduari perdalanenta menuju Kanaan yang kekal. Lit i bas perdalanen, uga kita mbereken Kesah Si Badia ngarak-ngarak negu-negu kita gelah ula papak i bas perdalanen, seh ku bas kedungenna kita nggeluh i bas kekekalen. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Kesah Si Badia e pengasup kita nggeluh, la seri ras doni enda, tapi mbabai kita ngasup jadi teladan si man usihen. Ya. Kesah Si Badia e pengasup kita tetap erdalan bagi si iarapken Tuhan. Janah mari tetap tuduhken jati dirinta sebagai anak Tuhan. Arah kita makeken ulih Kesah Si Badia sebagai orat geluhta. Ya. Arah ulih Kesah Si Badia ngasup kita nuduhken jati dirinta sebagai orang yang sudah dipilih oleh Allah. Arah nusurna Kesah Si Badia, gereja semakin berkembang, reh majuna sebab Kesah si nampati kalak si tek guna meritaken Berita Si Meriah, arah ndalanken buah Kesah Si Badia i bas kegeluhenna. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari dage i bas kita ndalani kegeluhenta, wari-warinta, terlebih-lebih i bas paksa enda, i bas pandemi COVID-19 enda. Tuhu-tuhu berat. Banyak orang sudah apatis. Nterem kalak lit denga kilah enda si terulin si man arapenken. Banyak orang menjerit, "Kapan ini berakhirnya?" Uga sikapta selaku kalak si kuasai Kesah Si Badia. Kesah Si Badia labo erbanca kita percikcik, tapi erbanca kita megegeh peduli nandangi kalak si deban. Apa peran gereja saat ini yang dikuasai oleh Roh yang bisa berdampak baik ku sekelewetta? La kilah kita pe mbiar ka, semaka kita takut berbuat, takut berbagi i bas paksa-paksa si genduari. Memang i bas paksa e lenga reh Kesah Si Badia nandangi ajar-ajar, ia ngumpul i bas sada ingan, alu mbiar nandangi pemerintah, alu mbiar nandangi antikristus. Tapi nca reh Kesah Si Badia, kalak ndai kerina erberita kerna Jesus Kristus. Marilah, ola seri ras doni enda, tapi jadilah jadi usihen man doni enda. Ola pandemi enda erbanca kita tidak mampu berbagi, tapi apa yang kita miliki, bagikan untuk membebaskan kalak si butuh i bas paksa enda. Tek kita, ola mbiar, Kesah e nampati kita. Kesah e negu-negu kita. Kesah e ngelayasi ukurta. Kesah Si Badia e erbanca kita jadi kalak pentar. Erbanca kita sieteh apai si mehuli, apai si lang. Kesah Si Badia si ngkuasai kita i bas kegeluhenta, mbabai kita ngasup tetap ngidah bahwa di balik semua persoalan ada jalan keluar disediakan oleh Tuhan bagi kita. Nusur Kesah Si Badia, bukaken pusuh perukuren, sebab kalak si kuasai Kesah Si Badia ngasup berjalan dengan pasti bersama dengan Tuhan, bahwa ada harapan. Sekali nari kataken kami, hari esok pasti lebih cerah dari hari ini yang sudah disediakan oleh Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami man baNdu. Igejapken kami, Tuhan, i bas wari Pentakosta enda. Kam, Tuhan, reh ndahi kami, reh ngkuasai kami. KesahNdu si Badia si mpegegehi kami, si erbanca kami la percikcik i bas ndalani geluh enda. Tek kami i bas masa-masa sulit sekali pe, KesahNdu e negu-negu kami, semaka ngasup kami ngendesken diri kami ku bas tanNdu saja. Jadiken kami, o Tuhan, jadi teman sekerjaNdu guna pebelangken beritaNdu si meriah, arah KesahNdu tetap ringan i bas pusuh ras perukuren kami. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mari senina ras turang, ras-ras kita ngakuken kinitekenta man Dibata, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata jadi palas i bas kita nehken persembahenta, i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini me ia." Tupung sisehken persembahenta, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nari. maka, mari ertoto kita kerna persembahenta ras doa sapaatta ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, o Tuhan, i bas kami tetap nggejapken maka pemereNdu luar biasa engkuhi keperlun geluh kami. Igejap kami maka kerina si lit i bas kami pe rehna i bas Kam nari. E maka tanda meriah ukur kami, i bas paksa enda endesken kami sada bagin pemereNdu ku bas tanNdu. AlokenNdu persembahen enda, o Tuhan, ajarindu gerejaNdu makekenca alu payo, gelah arah persembahen enda pe reh belangna beritaNdu si meriah. Tambahi tole gegeh ras pasu-pasu bage pe rejeki man kami, gelah i bas wari-wari si reh enda, reh ngasupna kami nehken persembahen kami si terulin asa wari enda man baNdu. Bage pe Tuhan, ertoto kami secara khusus nandangi kerina serayan Tuhan i tengah-tengah runggun kilometer 7 enda. Pendeta, pertua, diaken, Tuhan si masu-masusa, gelah tetap ersada arihna guna meningkatken pelayanen i tengah-tengah runggun kami enda. Bage pe ertoto kami nandangi kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Kam si masu-masusa, bereken kesehaten, bereken kejuah-juahen, cukupkenndu keperlun geluhna, gelah ia pe kerina arah pengkuasan KesahNdu si Badia, ngasup ia tetap ngataken bujur ras muji gelarNdu i bas kerina dampar kegeluhenna. Ertoto kami, o Tuhan, kerna bangsa ras negara kami enda. Kam Tuhan si masu-masusa, gelah kerina lit i bas kejuah-juahen erkiteken penampat Tuhan. Para pemerintahen kami, i bas pusat nari terus ku bas daerah. Tuhan masu-masusa, gelah tetap ersada arihna, guna banci ndalanken roda pemerintahen enda, gelah banci pe kerina rakyat Indonesia enda sejahtera erkite-kiteken pemerintahen kami bijak. Tuhan, khususna i bas menanggulangi bencana alam pandemi COVID-19 enda. Bahanlah maka pemerintahen kami pe tambah-tambah pengangkan, tambah-tambah kebijaksananna, gelah banci tertanggulangi alu mehuli erkiteken penampat Tuhan. Bage pe ertoto kami secara khusus nandangi kerina para medis. Tuhan masu-masusa, bereken semangat, bereken gegeh, bereken kengasupen, gelah i bas ia nangani teman-teman kami, rakyat si enggo terinfeksi virus corona enda. La ia biar-biaren, alu gegeh si ibereken Tuhan, ia ngasup nanganisa alu mehuli. Seh maka kerina pe pasien bekas penampat Tuhan, ia sehat-sehat banci mulih ku rumah. O Tuhan, bagendam situasi si mberat si man alanken kami, tapi tek kami, gegeh Tuhan jadi gegeh kami ngalakenca. I bas paksana akapndu payo pasti Kam memulihken keadaan enda, seh maka kerina kami nggejapken kuasaNdu tetap erdahin pehuliken kegeluhen kami. O Tuhan Jesus, ertoto kami nandangi gereja-gereja Tuhan sebelang-belang doni enda. Tuhan masu-masusa, gelah kerina kami semangat i bas pelayanen, guna mereken pergegeh ras penghiburen man kalak si enggo lanai ergegeh, man kalak si enggo kote, man kalak si enggo menam peltep pengarapenna. Rehlah gereja Tuhan bagi Jesaya nandangi bangsa Israel. Endam harapen kami, Tuhan, cukupken keperlun kegeluhen kami, gelah la kami mbiar ndalani geluh enda, erkiteken Tuhan jadi andalen kami. Pasu-pasu kami i bas sisa wariNdu si badia enda, sebab Kam Dibata kami tetap nemani kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ras ringan i bas kegeluhenndu. E maka sipepaguhi perpadanenta man Dibata arah ende-endenta, rende kita sipuji Tuhan. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. E maka mari mulihlah alu dame ras mejuah-juah, aloken pasu-pasu i bas Dibata nari, gelah Tuhan mpegegehi kita, bage pe Kesah Si Badia tetap ringan i bas pusuhta. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Erkiteken tek kami, Bapa, Kam hadir ku bas tengah-tengah rumah pertotonNdu si badia enda. Meriah ukur kami, Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, pasu-pasuNdu enggo ialoken kami. Bapa, jenari ertoto khusus kami, Bapa, kerna pendeta kami si menabur firmanNdu i bas wari enda. Tuhan tetap si masu-masu kegeluhenna, si masu-masu kerina pelayanenna, si masu-masu keluarga kerina, gelah arah tengah-tengah kegeluhen keluarga pendeta kami enda Bapa, tetap datkenna kemalemen ate si rehna i bas Kam nari, si la pernah berkekurangen, untuk banci ia Bapa meriah ukurna katawari pe guna melayani Kam. Jenari Bapa, ertoto pe kami kerna liturgis kami. Tuhan tetap si nampati ras si pekena-kena kegeluhenna, si ncukupken kerina keperlun si iperlukenna, gelah arah tengah-tengah kegeluhenna pe Bapa, tetap meriah ukurna, ernalem man bandu i bas kerina kecibal kegeluhenna. Bujur Tuhan, kentisik nari sirang mulih kami i bas tengah-tengah rumah pertotonndu enda, Tuhan si nampati ras si nemani kami, jumpa kami ras keluarga dem alu keriahen ukur, reh kami man bandu i bas gelar Tuhan Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. GBKP.